Ça va, toi. Ouais, donc, il commence à faire tout ça. Ah, je crois que c'est là. Oh non, c'est Rose représente le soleil de notre classe. Oui, Katia, ça se pose sur toute table là, il n'y a plus personne qui t'aime. Mais bon, elle est là, ça va. allez, hop. Je me demande, t'as compris un truc, juste un truc, Alice, Non, t'as mais pas tu compris. manges du café. Non, non. Dédicace. Mais oh!